Bunlar soruluyor. Aynen. Bu tuş çalışmıyor. Bunlar kırık. Diyorum insan elemanına bir poşet alıyor. En çok kullanılan düğmeleri Ben eczaneye gittim ilaç almam ama o sürü koymuşlar kaseye. toplara basan yaylanımsı bir plastik mekanizma şu. Hanım Kırılmış. aldı sopa geliyor ama çok büyük değil. Böyle şerbet gibi ya. O kadar güzel bir hoşuma gitti. Yani şerbet gibi derken yani ekşi değil, değil, çok ortada tatlı yok. değil. O Çok da güzel, tam lezzetli. Bunlar da yok. Çöpleri